Imecṭaḥ, i tikkelt tamezwarut ay uraren, wwet-asen-d afus d aḥmayan. Ccrab iɣersiwen! Weḥd-aɣ Rebbi di lḥiwan, amek msefhamen ẓran, weḥd-nsen ḥedd ur yeḥḍir. Bab n yiɣil mi ara d-iban, netta ara yuɣalen d sselṭan. Yettuɣaḍ meskin win ur nezmir. Macahu ɣef lḥiwan, aserdun, izem d wuccen. Zedɣen deg yiwen umkan, mkul tameddit ad d-mlilen. Ma yili ṛwan, ad ten-tafeḍ mjazal. Ma yili lluẓen, ad ttnaɣen. Ihi, yiwet n lxeṭra di ccetwa, ṣeɛben wussan, asemmiḍ, aḍu, agris d ideflawen. Ttraǧun ad d-yas wass-n d lexrif i d-innumen. Siwa aserdun i yerwan, uccen akked yizem lluẓen. Yenna-yas wuccen i yizem: Aql-ak aserdun d yir fell-as. Iniɣ, d kečč i d sidi lḥakem. Steqsi deg yimlan n baba-s, mi yeccuṛeɛ ad as-neḥkem, ad s-nečč wa nemḥu lǧerra-s. Yuɣal ixemmem yizem, yenna-yas: Wagi d lbaṭel, ur ilaq ara ad t-neḍlem. Ṣṣber, yelzem-as leɛqel. Yerna aserdun ad as-yefhem ssebba, mačči ɣef laṣel. Aserdun ula d netta yefhem lameṛ. Yeẓra ɣef uqerru-s i ttemcawaṛent, yenna-yasen: D annect-agi kan, yeshel lameṛ. Mazal leɛqel s yemɣaren. Ad ruḥeɣ ad ten-id-steqsiɣ. Lameɛna mi iruḥ ad inadi, d iḍarren-is i d-isemmeṛ. Msawan d imcebbren. Asmi d-yebren, yenna-yas yizem i wuccen: Ruḥ ad d-naqleḍ ittemyuran deg iḍarren. Yenna-yas wuccen i yizem: A sidi lḥakem, a sidi lḥakem, tira-agi-ines d tirqaqin, anwa ara tent-ifehmen? Ala win yeɣran akka am kečč, win yellan d lɛalem. Ihi, izem iqerreb s nneyya-s, iruḥ ad ten-id-imuqel. Aserdun yewwet-it-id ɣer wenyir. Ntan-as imesmaren, iqelleb, yeɣli ar deffir, allen-is belɣent d asawen. Uccen la s-ittdewwir, yebɣa ad t-yebdu seg iḍarren. Ilumm-d fell-as yizem, yenna-yas: Annaɣ i nekk-ik d imeddukal, ilaq ad tesɛuḍ kra n leɛqel. Yekfa leɛqel d lmeɛqul. Mazal-ak tura iḥbiben? A lukan mačči kečč d amehbul, a ddunit tedda d win ibedden, ɣas ma yella baba-s d aɣyul. Ihi tagi kul d lmeɛna ɣef wayen akk ara d-iḍerrun d wayen ad d-ittnulfun. Cfut ayen akka i d awen-d-nenna, i yettuɣaḍen d ameɣbun. Si zzman n zik almi d zzman-agi ideg nella, lumuṛ akka i teddunt. Aserdun, izem d wuccen. Arwaḥ kemmini.